kha Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 14, a fate 1 in 12 tiang. Cuih tikcu ah Galilee ram uktu Herod in Jesuh ih thuhla a thei. Herod in, "Hi pa hi tihnimnak petu Johan a nung salmi a si ko. Curuangah a si, hiti ih mangbangza a tuah thei," tiah a kutthuai bawi pawl kha a sim. Cuih hlanah Herod in Johan kaih dingah thu a pek ih an kai ih thirhri in an khih hnuah thawng ah an thlak. Ziangah cutin a tuah tile a naupa Filip ih nupi Herodias ruangah a si. Tihnimnak petu Johan in Herod cu, "Herodias hi na ṭhit ding a si lo," tiah a rak ti ṭheu ruangah Herod in Johan cu thah a duh. Asinain Johan mi pawl a ṭih, ziangahtile Johan cu profet a si tiah an ruahmi a si. Cule Herod suah ni ah Herodias fanu cu mizapi hmaiah a laam ciamco. Herod cu a lung a kim ngaingai ih a hnenah, "I dilmi pohpoh ka lo pe ding, tiin ka lo kam a si," tiah a ti. A nu ih ruahnak a pek vekin Herod hnenah, "Hitawk hmun rori ah hin tihnimnak petu Johan ih lu cu darkheng in i pe aw," tiah a ti. Cutikah siangpahrang bawipa cu a riah a sia ngaingai. Sikhalsehla a sawmmi misenpi hmai rori ih thukamnak a tuah zo ruangah a dil vekin tuah dingah thu a pek. Curuangah Johan cu thawng sung rori ahcun a lu a tanter. Johan ih lu cu darkheng in an run keng ih Herodias fanu cu an pek. Anih in a nu Herodias hnenah a fehpi. Cun Johan dungthluntu pawl cu an ra ih a ruak an la ih an phum. Cuih hnuah Jesuh cu an va sim. Kristu Bawipa Thuthang ṭha a si. Sersiamtu hnakin sersiam, ziangtik hmanah a ropi lo. A hmangtu ah in hmanmi a thupi sawn dah lo. Nang le kei RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, Bawipa ih daihnak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. August ni 1, Baibal bung cang kan siar dingmi pawl cu Jeremiah a tumpi 26 a fate 11 ihsin 16, a fate 24nak, Sam hlabu a tumpi 69 a fate 5 ihsin 16, 30 ihsin 31, 33 in 34 tiang. Kan gospel cu Mate a tumpi 14 a fate 1 ihsin 12 tiang a si. Cuih tikcu ah Galilee ram uktu Herod in Jesuh thuhla a thei. Herod in, "Hi pa hi tihnimnak petu Johan a nung salmi a si ko. Curuangah a si, hiti ih mangbangza a tuah thei," tiah a kutthuai bawi pawl kha a sim. Cuih hlanah Herod in Johan kaih dingah thu a pek ih an kai ih thirhri in an khih hnuah thawng ah a thlak. Ziangah cutin a tuah tile a naupa Filip ih nupi Herodias ruangah a si. Tihnimnak petu Johan in Herod cu, "Herodias hi na ṭhit ding a si lo," tiah a rak ti ṭheu ruangah Herod in Johan cu thah a duh. Asinain Judah mi pawl a ṭih, ziangahtile Johan cu profet a si tiah an ruahmi a si. Cule Herod suah ni ah Herodias fanu cu mizapi hmaiah a lam ciamco. Herod cu a lung a kim ngaingai ih a hnenah, "I dilmi pohpoh ka lo pe ding tiin ka lo kam a si," tiah a ti. A nu ih ruahnak a pek vekin Herod hnenah, "Hitawk hmun rori ah hin tihnimnak petu Johan ih lu cu darkheng in i pe aw," tiah a ti. Cutikah siangpahrang bawipa cu a riah a sia ngaingai. Sikhalsehla a sawmmi mizapi hmai rori ih thukamnak a tuah zo ruangah a dil vek ih tuah dingah thu a pek. Curuangah Johan cu thawng sung rori ahcun a lu a tanter. Johan ih lu cu darkheng in an run keng ih Herodias fanu cu an pek. Anih in a nu Herodias hnenah a fehpi. Cun Johan dungthluntu pawl cu an ra ih a ruak an lak ih an phum. Cuih hnuah Jesuh cu an va sim. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan gospel siarmi sungah tihnimnak petu Johan ih lu an tansaknak thu kan hmu. Ziang ruangah tihnimnak petu Johan ih lu an tansak ti asile, Herod in a naupa ih nupi a ṭhit ruangah a si. Cumi cu Johan in, "Na naupa Filip ih nupi na ṭhit cu a dik lo a si," a ti ṭheu ruangah thah a duh. A nupi in, "Ka pasal hi Johan thah a duh," ti a thei. Herodias ih thinlung hi a ṭha lo zet a si. Herod in a fanu hnenah, "Na duhmi i dil aw," ti ih a nu ruahnak a pek vekin Johan ih lu ti hi a si. Johan ih lu cu an tansak mai a si. Tihnimnak petu Johan ih a thihnak cu Herod te nupa an neih aw hi a lungkim lo ruangah a si. Ziang va si khalle Herod le a nupi Herodias in Johan cu thah an duh. Johan parih an lungawi lo ruangah an lehrul a si. Nunsimnak an duh lo, puarthau in an um sawn ih thil ṭha lo an tuah a si. U le nau pawl, kan nitin nun ah nunsimtu kan nei ko ding. Nun in sim tikah kan hua ve maw? Nun in simtu parah thinheng in kan um maw? Lehrul duhnak kan nei maw? Thufim sungah a tumpi 12 a fate 1, fimnak a duhtu pawl cun an sual tikah nunsim an duh. Nunsimnak a huatu cu mi aa a si, tiah kan hmu. Nunsim ti tikah felten um in thil ṭha lo tuah loin kan um le cu nunsim rero khal kan ṭul lo ding. Nun in sim cun kan ṭul ruangah in sim a si. Mi hrekkhat cu nunsim an duh lo, keimah ka thei ko, nunsim ṭul lo, na hnakin kei ka upa sawn ti vekin hngal zetin kan um ṭheu. Thufim tumpi 15 fate 12 sungah mi hngal pawl cun nunsim an duh lo, a fim deuh pawl hnen ihsin ruahnak khal an dil dah lo ti a si. Nun in simmi hi hua ding kan si lo, kan sim ṭheu bangin kan fale nun kan sim, rukru hlah, midang thawn to aw hlah, mi thil tla va daw hlah, mi va relsia hlah, mi va bum hlah, a phunphun in thu kan sim ṭheu. Cuvekin kan fale zaten kan sim cio asile rukru hlah kan timi kha midang in kan thil an ruk lonak ding a si. Mi relsia hlah kan ti kha midang in in relsia ve lonak ding a si. To awk lo ding kan ti kha midang in in to lonak ding a si. Mi va bum hlah kan timi khal midang in in bum lonak ding a si. Sim duhmi cu nun in simmi hi kan hrangah thil ṭha a si. Bawipa ih daan thlun cu kanmah ṭhatnak ding hrangah a si. Nunsimnak kan duh lo, Bawipa ih tuah hlah in timi kan thlun lo ruangah thinbang in kan um ṭheunak a si. Kan gospel siarmi sungah Herodas tla mi nunnak lak ding tla cu thil ṭha in a hmu lamlam lo ding. Pathian thukham 10 tla a thei ko ding, asinain rapthlak za a tuah thotho, a lungawi in a um cuang pei maw? Thil ṭha lo in thil ṭha ziangtik hmanah a rah suak thei dah lo ding. Kan Baibal sung Jeim a tumpi 3 a fate 12, ka u le ka nau tla, theikung ihsin olive rah a rah dah lo, sabit hri khal in theipi a rah dah lo, ti a si. Thufim a tumpi 11 a fate 30 sungah, dingnak ih rah cu nunnak a si, asinain ṭhat lonak in nunnak a hloter, tiah kan hmu. Hmaisa kan sim bangin mifim pawl cun nun sim an duh. Profet Jeremiah in ziang a tin a sim? A tumpi 10 a fate 24 sungah, Maw Bawipa, na minung pawl hi nun sim aw, asinain harsat tuk cun in tuah hlah aw, na thinheng in i ti hram hlah aw. Culo ahcun ka cemral thluh ngaingai ding a si, tiah a ti. U le nau pawl, nun sim awk ṭulmi kan si. Nun sim ti tikah kan mi huatmi hi nun kan sim dah maw? Kan mi duh lomi hnenah felten va um aw, na thil tuahmi a ṭha lo ti vekin kan ti dah maw? Kan duhdawtmi hnenah nun sim a si ṭheu. Bawipa khal in in duhdawt ruangah nun in sim. Korin kuatkhat tumpi 4 a fate 14 sungah, ka duh zetmi ka fale bangtukin nun sim ka lo duh hai, a ti. Cule Bawipa Jesuh ziang a sim? Luka tumpi 17 a fate 3, na unau a sual ahcun nun sim aw, ti a si. Duhdawtmi u le nau pawl, kan sual kan palh caan, thil ṭha lo kan tuah ngah ruangah midang in nun in sim tikah, aw, ka sual a si timi thinlung kan nei a ṭul. Cuvekin kan unau a sualmi pawl khal nun sim ding ṭuanvo kan nei a si. Herod le a nupi Herodias a fanu an thil tuahmi rapthlak za a si. Johan ih nun simnak cu an duh lo ruangah thihnak tiang a thleng a si. Bawipa nun simnak kan duh lo ahcun thihnak kan tong ding a si. A ngaitu nan zatein Bawipa in a thar in thluasuahnak lo pe cio hai hram seh. Amen. Sersiamtu hnakin sersiam, ziangtik hmanah a ropi lo. A hmangtu ah in hmanmi a thupi sawn dah lo. Thuthang relnak caan a si hrih ding. A luangmi tiva in tihna lam a pan vekin awnmawi in Pathian hnenah in hruai. July ni 29, kum 2026. Andrea Bocelli le ABF Voice Church pawl Holy Land, Uganda le Italy ram thum kom ih mino pawl ih tuahmi Canticle of Peace thlacam khawmnak puai ah Pope Leo a tel. Cumi concert cu Castel Gandolfo ih Parco Laudato Si timi Pontifical hmuan dum ah an tuah a si. Himi caan ser an hmannak ah Andrea Bocelli amah rori in puai an tuahsannak thuhla pawl a sim. Cuih hnuah Saint Francis ih nganmi ca le a hla, Bible bungcang le a dang Pope Paul VI, Pope John Paul II le Pope Francis ih nganmi ca pawl tla an siar. Pope Leo cun Andrea Bocelli le ram thum kom ih mino pawl nauhak 164 tel church saktu pawl thawn kom aw ih nan tuahmi hi lungawiza caan sunglawi a si, tiin a sim. Awnmawi an duhnak ruangah hitiin an kom awk theinak a si. Mi hrekkhat pawl in ram buainak, farahnak le harsatnak an tuarzia thu pawl an sim. Pope Leo cun an pumkhawmnak a cemnak ah anmah ṭong cio ih thlacamnak an neihmi le hlamawi zet an sakmi cun awnmawi in aw bang aw lo pawl a komkhawm thei dan a langter ti le mi pakhat ciar in pumkhawm awknak hrangah mi ṭangkai an si ti a langter, tiin a sim. Hitiin hlarem cu rualremnak le ṭuantlangnak hminsinnak ah a cang. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ṭheutu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Ziangkim a semsuahtu Pathian, ziangkim a finkhawitu, ziangkim in nangmah i ta. Na thuneihnak in lam in hruai, na ṭhatnak in nitin in cawm, ngilneinak in in hruai. Na fimnak in ziangkim na thei, na cahnak thil ti thei, hmun tin ah na um si. Ziangso na mithmuh i phen ding, khui ah na hmai in ka tlan ding, zo in na thulkham ding? A thianghlim, a thianghlim, a thianghlim Pathian, kan Bawi Jesuh le Thlarau Thianghlim. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak Siangpahrang. Sunlawi thangṭhatnak, upatnak, a kumkhua nangmah i ta an si. Na hmin thianghlim tlang seh. Thim sungin ni tleu na suahter, tipi sungah lamzin, van ah na thianhlimnak. Na duhmi hnen na zaangfahnak, a ngalmi hrang na thinhengnak, diknak in thu na ṭhen. A thianghlim, a thianghlim, a thianghlim Pathian, kan Bawi Jesuh le Thlarau Thianghlim. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak Siangpahrang. Sunlawi thangṭhatnak, upatnak, a kumkhua nang ṭhatnak, upatnak, a kumkhua nangmai ta a si. Na hmin thianghlim thang seh. Tuiṭum ahcun dingnak le tawkzawn ruahthiamnak nun timi thu run simnak ka nei ding. Pawlkom in dingnak le tawkzawn ruahthiamnak a hngetkhohter maw? Pawlkom in milai ih upat tlak sinak le thil ti theinak cu ṭha tein a upat a si ahcun dingnak le tawkzawn ruahthiamnak a hngetkhohter a si. Cuih hleiah mimal pawl le pawlkom pawl ih umdan ṭha tein a tuahsak ih an tumtahmi ṭha tein ngah thei dingin a bawm asile pawlkom in dingnak le tawkzawn ruahthiamnak tha a pe ih a pehzom vivo a si. Ziangmi parah milai in kan bangrepnak a ṭhu maw? Milai pawl cu Pathian ih hmuihmel keng ih sersiammi kan si ih Pathian in bang aw tein thlarau in pek. Kan dinhmun le sinak siseh, cun kan suahkehnak khal siseh, bang aw tein in tuah a si ruangah upat tlak sinak le thil ti theinak cu bangrep tein kan cotlang a si. Cun in runtu Khrih ah kan zatein Pathian in in ko. Milai ih dingnak le zawnruah thiamnak bang awk lonak cu ziangtin kan tuah ding? Leitlun ah a ṭha lomi milai umdan le bang aw lo ih sumpai tuahnak a um ih siar cawk lo milai tampi in harsatnak an tong. Hi dinhmun le sinak bang awk lonak cu Thuthang ṭha, dingnak, milai ih upat tlak sinak le daihnak thawn an kal aw a si. Hi vek ih dinhmun le sinak bang awk lonak a um tikah milai pawl cu Pathian in terhsiannak, zaangfah thiamnak le thilri hlawm awknak nei dingin a duh a si. Lungrual te ṭankhawmnak cu ziangtin kan langter? Lungrual te ih ṭankhawmnak cu neihmi thilri hlawm awknak, hlawhman ṭha te peknak, umtu khuasak dan ṭha sinsin ding ih zuamnak in kan langter thei a si. Thinkhat lungkhat te ih pumkhat sinak cu leitlun thilri hlawm awknak hnakih a ṭha sawn le man a nei sawnmi thlarau lam thu le hla hlawm awknak in kan tuah thei a si. Hi thu cu Catechism of the Catholic Church cauk an lehmi sungih kan run lo simmi a si.